Trí dó híon náid beid riomhríanann seo go léamh an dara chuid den nuíochta den 16 míabráin 2016 agus baidir bhí nuacht an lé inniuh lán le Donald Trump agus Cainte agus for ardalaithe agus seabhadh sa pháirtí poblachtánach agus bhreithnú cháin mar dúirt mé eascurtaí iompróirí lean péardaí san Israel mhaoiní Jared Kushner an Coulter Merkley sábháil díos sin chus túr chogaí sa chóir thuaidh. Well, más maileat éin agus cé nach maileat éin. Ní hainneoí an scéal seo leat, bhainneann sé le láiseáin líonna talún tá bheoite nó nuaite nó dheirsi agus sna hír láranid drámhaíle seo mar a héiceá tá gás dhinúint as drámhaíl agus ní is agam chunasach tá sé á ró agus nuair a dhóin sé tá sé ag bár ró nó ag bár leisce éan mealú margheall an bheoch nádúil seo. So, seachmhart is sé bás na néan ó bheoch na talún. Tá an Metropolitan Museum in Nuairc ag déanamh an chóras Táillí a athrú. Tá an Met beagnach sportha feanta briste agus dá réir sin tá an méire sa réis tacaíocht a thabhairt dá bhliain Táillí éigeantach a dheara neamhchónaíochtaí. Chuirí sé seo dí má mór ormsa agus cónaí orm bhéal doris an seo nó dheirsi tá sé chostasach cheana féin. Máil ghluaiseachta Mosul. Well, tá sé go domhan go raibh sé in chogadhearg san Éireach le blianta fada margheall Saddam Hussein agus fearr margheall George Bush. Tá tuairiscíir chuir síos sa scéal seo an dul chun máil ghluaiseach atá arsúil in Mosul. Cathair atá lán le tine, sminigear, buamaí,
knábharlach. Mar uachtar an has Barack Obama in mí chosramíochta agus é gosrama. Ach má sé fiú trís dó labhairt go colagach faoi ag for $400,000 dó as óráid a thuairt ag cógáil do Bank Wall Street. Is trúir sin láb mór. Bhhailm an láb sinna eiceáil leis na daoine beaga. Agus íslíonn sin a bheasar Barack Obama. Ach, chafar marachtáil is dócha. Cé a dáit se hóirí? Well, tá séantas fíochúir faoi seo, ach deir tuairisc go raibh cónaí dhaoine réamhstairiúla san áit a Dr. California 130,000 bliain nóhain. Sin lear má blianta. Deachar do dhaoine áirithe, sainneolaithe go háirithe aon tú leis an tuairisc seo. Well, Maria Sharapova ais I gimmert leadóige. Caithfeomachas I go lifa feadh 5 tar éis de tepa scrúdú drugaí, tástáil drugaí, ní scrúdú, tástáil drugaí. Agus bhí an bhuaice I chlifa. Bhfuil siad tástáil arís chá vis. Ach ní raibhann seo ach céad chlifa. Níor bhuail sin comórtas go léir go fúil. A bhí ar siúil sa ghearmáin dálann scéal. Tá ESPN ag leagan oibrithiúirí amach. Rud a thuispáin nach bhfuil fiú siad san imdhíonach an gluachlú seo atá ag chur críola spórt I America ceann ar bun, nie? Bunús ceann. Well, chunaice mar samhailín ó hin an náide a chuirú United nuair a thairn gíú dochtúir amachchas Eitleán tar éis gur gealú síocháin dó agus tar éis dó bheithe na híar a híocháin. Tá United ag ardú na Dreasachta do híocháin sús go 10,000. A fráú gá chéad dom sa tamilí nó hin, ní mór an ach. Níor tairn gíú amachchas san Eitleán ach irid. Tá Jonathan Demme Marv sin a rinne The Silence of the Lambs agus Philadelphia. Bhí sé 63 bliain a d'aois. Is tá riant ealaíon trédhearcach. Sort eistruchan bhéarla sin gaeilge, eistruchan díreach sin ar an bhéarla. Tá déal tiúlaí sa réis fiche tá peantáin a chur ar hailte
Gorzini. من ليش كيلنش Garathe náisiúnta na Lus le bheolaíoch. Garaí na Lus nuairich. Garaí Lus nuairich? Níl is ag. Sin é is dócha. Má bhíonn níos mó daoine, níos mó ná duine bháine agat ag pleanáil chogaí, is dócha gur comhaireacht chogaí é. Má tá tú ag bhailiú bleosla don chogad tá ag teach, tá tú ag stuc charna, is dócha. Má tá tú ag iarad a hrúpaí a tharraingtí le chéile, scaoilann tú gáir flógaí, is dócha. Rosca catha? Bhfuil éon rud eile de rátha agam. Ní lia duine ná túism. Bíochas agad sin. Más cnúálaíthú, ní dhéanann tú mórán is dócha. Cé mar dhéanann tú achasán? Sin fócaí mé siú bhar a gceist sin, agus baimmuid ag caint a rís ar a bhád tásúla agam. Guím rath dé oribh go léir agus bhailú oribh. Slán.